Lawv los txog tim ntug zos tid lawm los koj txiv, lawv yuav los tos kuv xwb na. Xav tsis txog hais tias koj yuav ncaim kuv mus sai ua luaj li no koj niam. Sawv na, sawv, txhob pw ntev ntev, peb laj laj tos koj. Tsuag tsuag sawv los peb yuav mus, peb maj maj lawm, peb yuav mus hos, txhob pw ntev ntev mas. Teb kiag sab hauv tuaj thiab ntag. Es ua rau kuv tsis zoo pw kiag li os. Cia kuv sim tawm mus muab nws xyuas soj. Nyob rau lub sij hawm no mas tib neeg yeej tsis tau luag rau Tswv Sam li. Lawv yeej tsis muaj leej twg uas yuav muaj cuab kav los yog yuav hais Tswv Sam lub npe li. Yog hais tias leej twg tseem hais txog Tswv Sam lub npe thiab ces tus ntawd yeej kawg tuag xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no ces cov tib neeg uas nyob rau hauv zej hauv zos ces lawv yeej ntshai kawg nkaus li. Txawm nyob rau hauv lawv ib lub zos ces lawv lub zos ntawm no no ces ho muaj ib tug tub hluas, nws ho nyuam qhuav mus yuav tau ib tug nyab los no na. Ces lawv tus nyab ntawm no no ces kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab. Ces thaum tus tub hluas ntawm no mus yuav tau tus nyab no los txog rau hauv lawv lub zos no ces cov neeg uas nyob rau hauv zos hauv no ces lawv yeej tham nroo ntws hais tias, Ua li cas lawv tus tub no yuav mus yuav tau ib tug nyab zoo nkauj thiab nyab nquag ua luaj? Koj txiv, kuv zoo siab heev li os, uas wb tej lus cog wb txoj kev npau suav muaj tseeb li wb hais, uas kuv tau los nrog koj nyob, koj los yuav tsum hlub hlub kuv thiab nawb, kuv los hlub hlub koj thiab, es thiaj li tsim nyog qhov wb sib sau los ua lub neej os koj txiv. Ua li ntawd koj niam, koj txhob poob siab. Txog txij kuv yuav koj los nrog kuv nyob lawm ces koj yeej yog tus zoo tshaj rau kuv thiab koj yeej yog tus uas kuv hlub tshaj lawm mas koj niam. Thiaj li txawm nyob tau ob peb hnub tom qab no ces lawv tus nyab ntawm no cia li txawm mob lauj, mob nthawv nthav ntag, cia li ua tus tsis meej pem li lauj, nws npaij nws ib leeg xwb. Ntuj teb ntuj tag hmo los nws tham nws xwb lauj. Tswv Sam lawv los txog tid lawm, lawv yuav los tos kuv. Lawv los txog tod lawm, lawv yuav los tos kuv xwb na. Cuaj kaum tsav los lawv yuav tos kom tau kuv xwb no, ntshe kuv yuav tau nrog lawv mus li lauj. Kuv tsis kam nrog nej mus, nej mus nej, nej txhob los tos kuv. Nej mus nej, nej txhob los ua li ko rau kuv, kuv txaj txaj muag li. Nws pheej hais li no ces ob lub sij hawm no ces cov aub uas nyob rau ib thaj tsam ze ntawd mas tom ib hmos ib hmos xwb lauj. Koj txiv, kuv tsis xav nrog lawv mus li os, lawv yuav los tos kom tau kuv xwb na. Yim cuaj kaum tsav los yuav tos kom tau kuv xwb lawv thiaj li zoo siab, lawv thiaj li mus na koj txiv. Lawv los txog tim ntug zos tid lawm los koj txiv, lawv yuav los tos kuv xwb na. Lawv los txog tod lawm koj txiv, lawv yuav los coj kuv mus ne, pab kuv, kuv tseem tsis tau xav nrog lawv mus koj txiv. Koj niam, ua li cas wb nyuam qhuav sib yuav tau tsis muaj pes tsawg hnub no xwb, kuv twb tseem hlub koj tsis tau txaus, kuv tseem xav xav nrog koj ua lub neej. Ua li cas koj yuav tau ib tug mob phem ua luaj li os koj niam? Thov kom koj zoo tsuag tsuag, koj txhob ua li cas, kuv tseem nyob ntawm no, kuv mam li pab koj, koj niam. Koj txiv, koj txiv pab kuv os, lawv los txog ntawd lawm os, lawv yuav los coj kuv nrog lawv mus xwb ne. Lawv yeej tsis tseev li no, lawv hais tias yog nej tsis kam kuv nrog lawv mus ces nej los yeej yuav tsis dim li no thiab koj txiv. Lawv hais tias kom nej cia li cia kuv nrog lawv mus no. Koj txiv, lawv los txog tod lawm os. Ua, lawv tus nyab no ces cia li npaij npaij hais hais li no lauj. Ces ua rau lawv ces tsis tau luag tag nrho li lauj, cov tib neeg uas tuaj zov ntawd. Nyob rau hmo ntawd ces aub tom zag qees xwb ntag.